Koob tias kom koj mus ntsib Koob na, Koob tuaj nyob puag tim peb tus txiv hlob tid lub tsev thaj tsam tid tos koj, koj mus ntsib nws ib pliag no. Pais tsuag nws maj maj pom koj. Nyob tom soj. Koob, cas peb no tsis pom koj tuaj li no? Neeb tus tij laug twb tuaj muab Yeej Zij pais na. Ua puas yog? Yog mas. Zij mus thaum twg los? Zij pais tau ob peb hnub no los. Es Koob, kuv tuaj qhia koj li ntawd xwb rov qab. Li ntawd ua tsaug. Mus koj tuaj. Ntuj kub mus no, Mas Neeb, koj puas tau teem koj tus nkauj puas nyob tsev na? Kuv tias nyob los. Nyob los? Tus los kuv yeej teem thiab. Tus nyob xwb, twb teem ntawd nyob xwb yawg. Kuv tus los tej zaum nyob thiab xwb, kuv twb teem lawm thiab. Es koj, koj niam teem koj tus zoo koj tuaj heev tas npaum no thiab koj puas tau tuab ntws na? Ub, hais tsis koj na yawg, peb thwb no tham nkauj na yawg. Tuaj txog kiag yog cov qus mas peb hmo xwb na, cov tsis tshua qus ces thiab cov nyiam yus ces tib hmo los ob hmo xwb, kuv tus no ces koj paub tuaj thib twg ces pab poob no xwb yawg. Koj ne? Kuv ces tsis lam ua koj khub tuaj tas li xwb, kuv txaj txaj muag chwv hluas nkauj lauj, chwv los ntshai cem ces tsis kam chwv li. Ua cas ruam na, hluas nkauj hluas nraug ces lam ua txuj, kov me ua txuj no tab sis mas yawg koj tseev nkaus ces kam li kam na, ruam thiab. Li ntawd, li ntawd ces pais, kuv mam siv lub phem. Ob, cas nquag los peb niag. Tuaj, nws mas nquag dhau. Tsis nquag li os, nyob ces laj laj nyob lawm. Txog no ces koj nrog koj tus nyob, kuv nyob los tsam tab tab kaum koj thiab ces kuv pais pem kuv tus. Ua ntawd mas, rau qhov koj tias koj mas koj yeej qaug qaug ne ces koj nyob koj. Kuv los tej neeg yeej teem noob ces qaug os. Li ntawd na. Tsuag tsuag kuv nrog koj nyob. Tau tuaj ib zaug. Neeb, ob peb hnub no es nej ua dab tsi xwb es tsis pom koj tuaj saib kuv li, nco koj luaj na. Ub, Paj Nyiam, nco koj tshaj li thiab os, xav tuaj ntsib koj tas li xwb thiab os, tab sis mas hauj lwm pheej ntau ntau thiab teb ua tsis txawj tas thiab es tsis tau tuaj saib koj xwb os, nco koj kawg thiab os, es koj niam ua tsi xwb thiab mas. Neeb, koj puas nco kuv tiag mas, cas nco kuv pais lawm ob peb as thiv tsis pom tuaj saib kuv li mas. Tos mus ntev zog los twb yog liaj teb ntau ntau xwb os, nco koj tshaj li os. Ze koj ib chim koj paub tias ob peb nco koj tshaj li na, txhob xam mas. Ua txhob ntawd muaj neeg pom na. Ub, nws muaj neeg pom thiab tsis muaj neeg, twb nco koj, koj twb tias koj nco kuv thiab na, koj tseem ntshai rau koj no. Ua tsis muaj neeg pom na, koj hlub kuv tiag, lwm hnub kuv yog koj li tsis mas. Ub, tam sim no twb yog. Lwm hnub yog koj hlub kuv tiag, kuv yog koj li, koj yog kuv tus, yuav ua li cas mas ua mas. Paj Nyiam, qhov nco nco koj tiag tiag tej no ntag mas, tam sim no koj twb yog kuv tus, kuv twb yog koj li mas tsuas yog tsis tau yuav xwb na. Ua, Neeb, txhob koj mas, txawm li cas los kuv yeej yog koj li na, lwm hnub yuav ua li cas mas ua me. Es twb nco nco lauj, twb xav yog tam sim no lauj, koj paub tias nco nco koj tiag tej no xwb mas, thaum ntawd ces ntev laj laj tos lauj. Ua, txhob ntawd mas. Ub, Koob, koj mus ntev tshaj li os. Kuv xav koj nrog kuv nyob no tas li xwb. Puas yog mas, puas nco kuv npaum ntawd? Xav kom nco kuv npaum li koj hais xwb yog? Niam yom? Niam los tau mas, koj twb niaj hnub niam niam tsis txaus los. Los ces niam yom? Niam mas. Koob, tsuas tsam muaj neeg pom. Tsis muaj li os, nej tsis muaj neeg nyob tsev ne. Es cas lam muaj neeg tuaj pom. Tsis muaj li os, nco ne, xav ne. Tsis nco thiab mas. Niam yom, xav kom wb sib hlub li no tas li xwb yom. Koj niam, yog wb twb tuaj ntev lawm thiab ces kuv pais, pais tsam ib tus phooj ywg laj tos kuv thiab na. Koj niam, nco koj tag npaum no, yuav pais tsev na, siab tsis khuv li, thov niag koj pab na. Tau kawg mas Neeb, tiam sis los hnub rau na. Poj niam, koj sib tham zoo no, koj siab dub rau kuv li, thov txog, thov koj thiab. Ua txhua ntawd, txhua ntawd mas. Tus mas, koj siab phem li, koj siab dub rau kuv ces zoo nkaus koj twb tsis nco kuv kiag li. Neb, kuv nco koj mas, koj txhob tu siab na, lwm thib rau na. Ua ntawd mas kuv pais na. Hu, yus niag hluas nkauj ntawd qus ruag li ntawd. Ob, yus lam dag rau yus tus npawg Koob tias yus tuaj mas yus niam paj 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 txhua zaus. Ob, hluas nkauj mas qus li qus, yus ua tsis tau li cas li, tsis tau hauj lwm li. Ob, yog lawm, mas mus saib npawg Koob nws soj, nws puas zoo li yus thiab ne, nws nyuam qhuav nws tsis tau kiag no seb nws puas zoo li cas. Ua yog. Yam, twb nyob ntev ntev thiab ces tej zaum kuv yuav pais tsev lawm, tsam ib pliag Neeb ho laj laj tos kuv na. Li ntawd los? Ua li ntawd los mas. Ntawd yom, ces sawv puag zog yuav pais. Tau mas. Thov lwm tsam kuv, yus tias yus thov, nws tias thov. Thov thov no na, nws dag qhov tsis tau no li. Nws mas khawm tub ntws kuj lub ntws, tub ntws no xwb. Yus mas txhua dhau yus tsis tau laj tos nws dhau, ua no yus nyob tsis tau li, pheej txhoj lawv ua kom yus ib ce kub tag. Ua rau tsis tau nyob nyob tau xwb. Pais, li ntawd, li ntawd, tau rau tuaj ntawm no rau. Mas ne, koj los ntev pob. Ua kuv los tau los txog ntua qhov no ces kuv tseem los ib so kiag no xwb. Koj tuaj pais, koj pais khwv hauj lwm a? Kuv taj taj yam khwv. Yus mus ntev ntev los txog mas ntuj, cov hluas nkauj no mas tus twg los tus niam zoo nkauj rhwb rhib mis mas nruj nrwb nreem ho ntsej muag dawb paug paug xwb lauj. Ntshe yus tsis phim lauj. Tij laug, koj pheej saib tsis koj na. Nyuam qhuav los nag hmo ces hnub no sab sab tseem muab xov tooj coj los saib. Koj kuv nqa tog tau zog. Ib ntus no ua dab tsi thiab? Nyob tsev xwb. Nyob tsev xwb. Tij laug, koj mus mus ib ntus no zoo nkaus mus khwv nyiaj laus tas li thiab. Yog kwv, laus tas li thiab. Zoo li kuv no ces txog qhov twg ces hluas nkauj yeej tsis hu hais tias no txiv leej tub li ho, lawv yeej hu yus tias tub leej txiv no xwb os, muaj hnub nyoog ne. Yog thiab tij laug, pham koj lawm ces yus mus txog twg los yus txawm tias yog hluas nraug xuv xuv no los lawv tsis ntseeg li os, tsis tau yuav poj niam thiab hos. Hauv lub siab mas yeej xav yuav ntev lawm tab sis mas tsis muaj nyiaj ces tseem pheej mus khwv nyiaj kom tau txhiab puas nyiaj tso mam li los yuav no. Koj kwv ne, koj nyob hauv zos no koj pom puas tshuav leej twg tus ntxhais uas tseem zoo nkauj thiab nquag uas yuav coj los ua koj niam tij es yuav los tab cuab tab yug tiag tiag? Ub, cov ntxhais hauv zos no mas yeej muaj coob thiab tij laug, tab sis mas cov yuav zoo yuav poj niam no, ub, tshuav ib tug tab sis mas me ntawd kuv niag npawg niag hluas nkauj thiab tiag, nkawd kuj sib tham zoo thiab as, cov zoo yuav tus ntawd nquag kawg os. Nquag thiab, yog koj pom tias zoo es yuav ntxiv, yog zoo ces mus tham, yog nws nyiam kuv ces yuav xwb mas. Txawm yog koj tus phooj ywg tus npawg tus nkauj los ua tej laus thiab tias qaib tsis tau los ntshav ntsej npua tsis tau los ntshav ntswg na, twg npab ntev twg sev xwb mog. Yog hais tias koj hais tias yog no kuv tus phooj ywg los mus tham seb nws puas nyiam koj, Yuav no ces kawg mus tham xwb, qhov ntawm koj mas nyob ntawm neb xwb, yog koj mus tej zaum koj mus tham nws ho nyiam koj no ces yuav los yeej tsis ua cas li, rau qhov tias yeej tsis tau yog tus phooj ywg tus hluas nkauj thiab ne, mus sim kiag seb nws puas nyiam koj mas yog li na. Kwv na, kuv hais no koj na, tsis tham tias yuav mus sim na, koj twb yog tus ntsia koj twb pom hais tias Ntxim yog neeg zoo, kuv yuav tau los yuav zoo xwb ces kuv tham mus li na, wb sib tuav tswv yim kiag xwb. Koj mus ntxias los yog tias wb mus qhov twg ces coj kiag yuav poj niam na. Ub tij laug, lub tswv yim os, kuv ua kom tau rau koj xwb mas yooj yim heev, tab sis mas koj twb tsis tham li ne, tsam hnub koj yuav tau tsis xav sib hlub ne. Kwv na, tsis txhob hais qhov tias tsam lwm hnub wb tsis sib hlub li na. Laus li kuv no lawm ces txawm zoo li cas los kuv yeej hlub na, ho ntawm nws ces kuv coj tau nws los ces kuv muaj nyiaj thiab, nws los nrog kuv nyob ces kuv mam hlub nws ces kawg lub neej yeej zoo xwb mas. Xab mais nim no tus nrog los yog tsis muaj nyiaj los yuav tau mus lub neej yam tsis sov siab os. Ho yog tias laus ib yam peb cov no los yog muaj nyiaj, koj coj los txog koj tu nws du dais ho yuav tshiab khiv nws hnav ces lub neej yeej kawg paus kawg ntsis xwb mas, dab tsi los yeej kawg nyiaj nim no. Yog lawm, yog ua tij koj hais ko na, twb yooj yim xwb os, kuv kom nws tuaj ntsib kuv tus npawg no ces nws tes tuaj ces wb coj kiag los rau koj xwb os, yooj yim xwb, qhov hu qhov kom nws tuaj na. Seb koj puas mus ces wb txawm mus saib. Ua ntawd, ua ntawd tso, koj mus npaj mus ntxias tso kuv mam rov qab tuaj ces yog hais tias tau raws li uas wb cov lus tham no ces coj kiag los kuv poj niam xwb. Ua li mas kuv mus cas kuv koj. Mus los. Nyob nyob laus tas no yog tseem muaj tej tug zoo nkauj thiab tseem zoo li yawg kwv hais no, yuav kiag xwb. Yus yog neeg muaj nyiaj coj los txog yus mam li coj los tu los hlub ces nws nrog yus nyob tau kawg. Yeej, koj puas nyob na? Los. Koob tias kom koj mus ntsib Koob na, Koob tuaj nyob puag tim peb tus txiv hlob tid lub tsev thaj tsam tid tos koj, koj mus ntsib nws ib pliag no. Pais tsuag nws maj maj pom koj no. Koj lub qhov rooj rau. Koob ho tuaj ua dab tsi tim no thiab? Ua tuaj nyob ua hauj lwm pem peb tus txiv hlob pem nws maj ntsib koj no peb. Ub, kwv no twb tham khav kawg na, cas tsam no tsis tau li siab xav cas ne. Siab ntev tau ib pliag seb. Kwv, koj twb tuaj los? Nyob rau tom soj. Mas tsis maj mas tsis tha nws qaib li os cov no. Ua cas ntshe los av tag npaum no lub sij hawm kuj laj nag no lub laj ntxuav dhau, tej no av av xwb. Tuaj Paj Nyiaj. Koj tuaj muab tsi? Kuv mus cas peb no tsis pom koj tuaj li no, Neeb tus tij laug twb tuaj muab Yeem Zij pais na. Ua puas yog? Yog mas. Zij mus thaum twg os? Zij pais tau ob peb hnub no los. Los. Es kuv mus tuaj qhia koj li ntawd xwb rov qab os. Li ntawd ua tsaug. Mus koj tuaj. Yog tus tij laug twg ne? Neeb, Neeb, wb yog phooj ywg zoo no na. Koj tsis coj koj tus tij laug tuaj zij mus rau nkauj thiab los? ntev tshaj li os. Kuv xav los koj nrog kuv nyob no tas li xwb. Koob, tsam muaj neeg pom. Tsis muaj li, nws tsuas nws tsev ne. Tsam lam muaj neeg tuaj pom. Tsis muaj li os. Nco ne, xav tias ne. Tsis nco thiab mas. Xav kuv sib nws koj xav yom. Koob, Koob, cas kuv nco koj tag npaum no, kuj puas paub tias twb tsis yog kuv xav los yuav lawv, yog lawv zij kuv xwb os. Cas kuv yuav nco koj tag npaum no, koj puas nco kuv thiab? Cas txeem thiab ne. Yog, twb nyob ntev ntev thiab ces tej zaum kuv yuav pam tsev lawm, tsam pliag Neeb ho laj laj tos kuv na. Li ntawd los, ua li ntawd mas. Los yog ces sawv tuaj yug yog pais. Cas nco koj li, hnub twg mas tso tau koj tseg. Koob, koj mus ntev tshaj li os. Kuv xav koj nrog kuv nyob no tas li xwb.